Hello guys, welcome back to my channel. 4K subscriber ihung val tauvin, nabonchau chunga subscriber ho le viewers ho nabonchau chunga amasan kakipana thu kahin sei masa e. Tuchung hin The Iron Triangle film explain ana bol u hite. Hiche film hi American sepai khat le Vietnam sepai khat, amin Ho kiti, amani gal laitah a akihuhdoh tu nalhon ahin, lungset umtah le vetnom umtah ahi. Hiche seh chu hilouvin, thusim tahtah jong ahi akiti. Vietnam sepai pa Ho hi kum 17 gollhang, melhoi tah le sinthei umtah, mifel tah le a captain pa dinga jong kisonpi umtah, chule agam ngailu tah gollhang ahi. Phat khat laija hin American sepai ten Vietnam te chu ahin dellut un, ahung kikapto tauvin, hiche akikapto nauva hin American sepai khat hi athi masangin Vietnam sepai gollhang melhoi tah Ho kitipa hin agamun, hinlah agalmipa chu that louvin ameithal joh ahin lahpeh in ahin dalha tan ahi. Ho kitipa hin loi phatah khat anei jin ahi. Aloite kom ahung lhun ahin, aloite lah a khatpa hin Ho meithal hin lahdoh chu adeichat peh tan, hinlah Ho hin apenom tapon ahi. Hijeh chun amani jong captain pa komin ahung lhon tan, hinlah captain pa chun, hiche hi Ho hin lahdoh ahin, ama khut a um ding ahi, atin, meithal chu Ho ape tan ahi. Hiti hin phat chu ahung chalchal in, nikhat hi Ho le a captain pau hi khosung langin mi kimanchah velhin ahung lhonin ahi. Hiche ahin American sepai pasal thum le numei khat hin khosung mite koma chun houlimna ana neijun, gam chu ana thumun, hinlah alah uva tehsepu khat hi ana nompon ahi. Hiche jan hin Ho le agolpa chu US sepai themkhat ho umna a chun ache lhonin, Ho chun vanneichan athatnin achainan numeinu chu anaitan, hinlah numeinu chun lheplhah ding atin, Ho vang chu numei masanga jong kitah ahijeh in, numeinu chun ajoupon, gollhang melhoi tah Ho chu numeinu masangin jong akipalpon, numeinu joh chu ahin that tan ahi. Nikhat hi US sepai ten Vietnam te chu ahin jonlut kit tauvin, amaho jong ahung kikapto kit tauvin, US sepai khat hin Ho hi akaplih thei ahitan, hinlah ana kappon ahi. Hiche ni jong hin Vietnam sepai ten US sepai te hi ajouvun, mi phabep jong ahingin akajun ahi. Ahinlah Vietnam sepai lah a lamkai khat Ho toh kitoh lou, mi phalou khat ana umin, ama hin gal hinga akai ho chu tha ding atin, themkhat chu akaplih tauvin, hinlah Ho chu ahungin, koima that hih un tin akham tan, hinlah mi phalou pa hi Ho sanga apohna lenjo ahijeh in, Ho in ipi asei vangin alona jeh ahechom pon ahi. Lungna tah in amo vet tan, gal hinga ahin kai ho lah a khat hi ahingin ahin kai kai jengun ahi. Hichepa hin Ho ana kaplih thei ahin, hinlah ana kappon, hijeh hin Ho hin ana lungset lheh in ahi. Jan a hin US sepai pa hi abungbun khajun ajep tauvin, hiche pet hin Ho teni golcha hi mun khat na ana tou lhonin, agolpa hin, nang mi mat ahin, nang khut in kojin, ana tipeh in ahi. Chomkhat jouvin Ho hin aneh ding bu ahin doppeh in, anehsah in, neina tha thei hilou ham, ipi dia neina tha lou ham, atile US sepai pa chun ima seibe louvin ana mo nuisat in, akihoulim lhon laitah ahin, Ho loi ho chu ahung kit un, ahung vo kit un, hinlah Ho in ajahda in amaho jong apotdoh tauvin, hiche jou hin Ho le agolpa jong mun khat in atou lhonin akihoulim lhonin, hiche ahin agolpa jong hin athat din asol tan, hinlah Ho in, hichepa chunga hin thil khat vang aume, iti imat u nageldoh em, atile agolpan, meithal a nadoi chu la em, kei aphatcha kahung jeh a nahin kap man lou ahi, atile Ho in, ahipoi, ken amit in thil khat kamui, atile agolpan, kum hitihchan kikigal a, ahinga nagale thah ding chu ngolhoi thu ahi, nahung thi ding ahi, atile Ho in, hiche hi kabol angaije, kabol khel maithei chu ahinan, hinlah kabol tei angaije, atitan. Hiche phat chun agolpan jong, nang tobang gol phatah kanei hi kahin kisonpi lheh e, damsel in chetan atin, amani jong akilha lhon tan ahi. Igal mi khat ahinga gale thah kiti hi thil nom vang hiponte, ahinlah Ho hin agathah got ahitai. Aloiho hetlou kah in US sepaipa hi akihenna khao a-at tanpeh in agapuidoh tan ahi. Mun khat ahin phah lhon ahin, akhut chu alekanpeh kit tan. Hiti hin lampi saotah ahin jot lhon tan. Ho loiho jong hin amani nung hi ahin del kit tauvin ahi. Jan ahung hitan, Ho teni jong songko khat na hin akingapa lhon tan. Hiche ahin Ho hin, kei ka country a dia galsat kahin, hinlah nanghon kagam kaleiset u neilahpeh got uve, nangin ipi nagel ham, atile US sepaipan, kei nam sepai kahi, atin, a-imu lhon tan. Chomkah louvin jingkho chu ahung vah tan, amani jong ahung kipatdoh kit lhonin lampi saotah chu ahin jot kit lhon tan ahi. Anungin Ho gol hon jong ahin deldel nalaiyun, Ho teni jong agilkel val lhon phat chun gamlah a thingjung twi ho pou chu adon lhon tan ahi. Hiti hin genthei hahsatna tampi ahin tohpeh lhonin, hinlah Ho hin ahinga athahdoh poule ti hi alunggel ahi. Hinlah vangset umtah in Vietnam sepai phalou pa teho hin ahin delpha tauvin, Vietnam sepai phalou pa hin Ho koma chun, kei neipedoh in, atile Ho chu anompon, khatpan jong US sepaipa chu ameithal a chun akhen tan, hinlah Ho chu akichat jep jeh chun anungchon kit in, Ho jah a chun, panmun imacha nanei tapoi, atin, agolpa luchang chu bora sunga pat ahin ladoh in, Ho chu ahin vetsah tan. Ho jong alung ana lheh in ave ngam pon ahi. Vietnam sepaipa chun US sepaipa that din Ho chu ahin sol tan ahi. Hinlah Ho hin ameithal a agah doi nana vangin athat nom pon, hijeh chun Vietnam sepaipa hi ahung lunghang tan, aman tha ding ahin tin, ahin nailut le US sepaipa chun chemcha in ahin sunlih tan ahi. Vietnam sepai phalou pa meithal chu US sepaipan akila in, chomkhat Ho chutoh ahung kidoito lhonin, hinlah Ho in US sepaipa chu adalhan aloite kom langin ahung lhai tan ahi. Nikhat hi US sepaiten Vietnam te hi ahin delkhum kit tauvin, hiche ahin Ho in ahinga ana lhadoh pa US sepaipa lamkainan ahung kon un ahi. Thinglhang mi lah a chun nasatah in akikapto tauvin, hiche ni hin Vietnam ten ahin lel tauvin, anungchon tauvin ahi. Ajamnauva hin mun khat aphah phah un Ho in, nangho ana che tauvin, ken kahin nan ding ahi, atin, a captain pa le aloi dang ho chu asol tan ahi. Ho in jong ajo chan in agam le nam a dingin agalmite chu ahin nangin, pasal hangsan tah ahi vangin, achang ahi tah jeh in anang jou tapon ahi. Ama jong bomb in ahung kisukha tan, chatlel tah in akhut in ahung kitholtho tan ahi. US sepai ten ahin del phah phah un, aman jong, kagalmi khut a kathi sangin, atin, a grenade chu pohkehpi ding ati tan. Hiche laitah a hin US sepai ana huhdoh pa chu ahungin, Ho, bol hih in, atin, ajahda tan ahi. Ho in jong ama amu phat in akipah lheh in a grenade jong chu apohkehpi tapon, hiche a hin movie jong akichai jin, explain hin bolnau jong akichai tan ahi. Lungset in like, share, subscribe ana bol cheh u hite. Aban hin upload kit kah seuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin, kakipah e.